Bundat ka na, mama? Na antok ako? Bundat? Bundat ka na? A-E-I-O-U. Let's say it in Tagalog. A-E-I-O-U. Aso. Aso. Look at that. Baby boy. Apoy. Elepante. Elepante. Estranghero. Estranghero. I is pronounced E. E. Ilaw. Ilaw. Ibabaw. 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 Ibabaw ng mesa. I-O. Oras. Oras. Orasan. Oras. Orasan. Orasan. Ulam. Ulam. Utang. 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 Bundat ka na, mama? Na antok ako? Bundat? Bundat ka na? Oo. Busog na. Hiro, come here. Show everyone your buntot. Come on. Buntot. Buntot. Ni Hiro. Hiro. Do hikab. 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 You don't wanna do hikab?